Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Jesu min tawh san pah ni. Eite lakah na hong sem, i pawlpi innkuan sungah mimal khat ciat sungah na hong sem Topa Jesu i Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. 2023 inah mittaw guk vei khua musak inah a thum veina mun hi cih pen gen pha kik nuam hang. Tua hi inah tuni inah i thulu, pawlpi thulu sun ni a tan laiteng Topa na sem ni i cih mah bang inah i Lai Siangtho hih i simna tungtawn inah i gen theih bang i gen dih a, kuate na sem ding a, tua tak ciang inah i nasep theih pen sun ni a tan lai, ni a tum ma ci ahih manin tua sun ni a cih pen bang hiam, bang hun a na kisem thei nawn lo ding hiam cihte zong i gen theih bang inah gen ding inah hong kisa ing. Lai Siangtho sungah a diakdiak inah thukhun thakah Pasian nasem nu ka hi hi a ci om hi. Keimah Khazih sila ka hi a kici zong om inah, Pawlpi bup i vek khempeuh a ding le hih thu a za mi khempeuh a dingin ah Pasian nasep pen mi khempeuh in sem thei hi, cih pen ka gen masa nuam hi. Pasian thu a um khempeuh in ah Pasian na sem thei hi. Pasian nasep le Pasian min phat kibang lo hi. Pasian min phat leuleu ciangin ah thu um tawh, thu um lo tawh, piangthak tawh, piangthak lo tawh Pasian min phat thei hi. Leitunga a nungta singkung lopa na hoih tampite khempeuh Pasian minthanna dinga Pasian a bawl hi-in ah Pasian min phat hi ci-in ah, Lai Siangtho Late sungah bang limmuh hi hang. Tua ahih manin ah Pasian minthanna ding na khempeuh piangin ahi zongin Pasian thu a thuk muh, Pasian i muh zia, Pasian i tel zia, Pasian sungah i lungdam zia, Pasian tawh kizep, i kizop zia tungtawn mite i muh dan om hi. Pasian sungah a lungdam mahmah mi khat in singkung lopa muh tak ciangin ah, hih singkung lopate zong ka laisai Pasian tungah lungdam ei ci thei hi. Pasian tawh a kizopna hoih mahmah mi khat in a muhna khempeuh pen Pasian tawh a kizom bangin ah Pasian tawh a kisai dingin ah mu thei hi. Tua man muhna cih pen a nate tungah kinga lo-in ah a mupa tungah kinga hi cih pen kitel zaw hi. Mi khat in hong mudah mahmah dingin i ngaihsut om thei in ah ama lungsim tel taktak lehang hong mudah het lo thei hi. Mi khat in ah hong gen siasia dingah a ngaihsun pawlkhat om hi ei, i upmawh mawkmawk tawh i ngaihsut cianga amau va lungsim va tel taktak leng tuate in hong mudah het lo, hong gensia het lo, ei upmawhna sang a lungsim hoih zaw tampi tak om thei hi. Ahih leh kuate na sem? Hih ci-in gen to hi lehang, vantungmi in ah Mary a hopih tak ciangin ah, nang pen numei khempeuh lak panin ah thupha ngah nungak no na hi hi. Bang hang hiam cih leh nang sung panin ah ukpa piang ding ahih manin, a cih tak ciangin ah Mary in ah pasal lah nei nai lo-in ah, ama pasal nei nai lo pianna uh a suak ding nau a pai ding pen khatvei zong Pasian tungah thu ngen ngei lo ahih man lamdang sa-in zong um zo lo hi. Ahi zong Kha Siangtho in na sungah na hong sem ding a, Pasian sep lah nei lo hi a cih tak ciangin ah ka deihna munsan ka gen nop pen bang hiam cih leh, Mary in ah tua bang ahih leh kei pen Pasian nasemnu ka hih manin ka tungah na gen khempeuh hong hi ta hen, Pasian nasemnu ka hi hi, ci-a tua vantungmi gen a letkhan khit tak ciangin ah ama sungah Pasian nasep hong kipan in ah naupai hong kipan hi. Topa in minthanna tang ta hen. Pasian nang hong zang nuam hi, kei hong zang nuam hi, nang tungin, nang tungtawn ama na sem nuam hi, kei tungtawn ama na sem nuam hi. Ahi zong na khensat buang, na khensatna lo tawh Pasian in nang hong zang thei lo hi. Pasian pen na lamdang a sem thei pa hi napi in, a om nai lo khat a omsak thei pa Pasian hi napi in ah, na khat tungtawnin na a sem Pasian hi ci ka gen phapha nuam hi. I lungsim hon in ah, tukum i pawlpi in ah na lianpi i sep kum ding a pawlpi in ah i pawlpi i phal mah bangin, i innkuan, i mimal ngaihsutna ah khensat in ah Topa in ei tungtawn na a sem ding a Topa in a lamdang takin pawlpi thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I pawlpi Pasian hong zang nuam, i pawlpi in zong Pasian zat ding kiphal khin ta, khensat khin ta. Tua pawlpi a kici pen kua hiam cih leh nang le kei hi hang. I biakinn hi lo hi. I sumpite hi masa lo hi. I upna kamciamte hi masa lo in ah, Pasian pawlpi tungtawn na a sep ding a cih pen, pawlpi a kici pen nang na hi a, kei ka hi a. Topa aw, kei tungah, kei tungtawnin na sep nop bangbang sem in ci-in ah mimal khat ciat in ah Topa tungah khensatna a nei ding Topa nang le kei hong deih hi. Mary in ah Topa nasemnu ka hi a cih tak ciang, tua nasep Kha Siangtho in ah ama sungah nasep kipan in ah, gai hong kipan in ah, a gilte in phal in ah, a sunga sungkua khempeuh in phal in, damdam tua na hong khang hong khang in ah, a duhte hong kilamdang in, a gai a suah hun ding bang nangawn ciang zong, Nazareth panin ah ni thum val paina Bethlehem ah pai in ah, nausuak gimna a vei hun ciang dong lampai in ah Pasian nasemnu ahih lam a khensatna i mu hi. Ahi zong hih nu in ah tua Pasian pen hilhcian ngei lo hi. Thugen cih pen Pasian nasep hi a, Pasian nasepna cih pen sermon bek hi lo hi. Pasian nasepna cih pen lasak bek hi lo hi. Pasian nasepna cih pen tentan piak bek hi lo hi. Pasian nasepna cih pen thungetna bek hi lo hi. Mary in tentan pia ngei lo hi. Hilhcianna zong nei ngei lo hi. Ahi zongin ama tungtawnin tua Pasian nasepna a kilatna dingin a nuntakna ama hihna khempeuh kiphal hi cih pen a masa lamah ka gen nuam hi. Bang hunin na kisem thei? Khua i muh theih laitak hun bekin kisem thei hi. Ei lamah khamtungah ahi khawngah zong hi mai e, khat veivei mei hong piat thei mate, US ah mei a piat thei ngei lo ding ka sak leh mei piat thei in ah, a nung bang khuavot penpen minus ciangah a vot hun khat hong om hi ven maw, Christmas Eve ma deuh teng. Ko Antioch sung pen mei hong piat in ah, nai 10 sung mei piat in, ka inn uh vot cih taka vot in ah, sanggampa Sun Note an hong nekpih ni tawh kituak in khamzathang ka nek ni uh hi in ah, khamzathang cih bel Korea an hi in vok guh le alu le an kam thuk a kihuan kawm tua pen khamzathang ci-in Korea ten ei pa thei nop ahih ciangah. Khuamial bangmah kimu lo, bangmah kisem thei lo. Lam kipai thei lo, meivak om lo ahih ciangah. Gupkhiatna thu ah zong, a gupkhiatna tua Kha Siangtho a kilak khit tak ciangin gupna thu kigen thei nawn lo ding. A gen a om zong a khiatna om nawn lo ahih manin ah, gupna nih a tan laiteng hih gupna thu tawh kisai na a sem thei a tangko thei ahih manin ah, hih hun tomno sungin ah a lamdang tak pawlpi tua gupkhiatna tangko ding Topa'n hong seh hi. Halleluiah. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Hih gupkhiatna, hih Kha Siangtho pen a sawt lo in kila to ding ahih manin ah, tua a kilak khit tak ciangin tua gupkhiatna thu a tangko tampi tak om hang, left behind, a kinusia pawlkhat in a gen uh hang, ngawngtanna ciang tawh gupna a ngah ding a hanciam vua leh ngah kha thei, haksa mahmah ding cihna hi. Ahi zongin tu lian laitakin ah Pasian ama hehpihna sun ni hong tangsak lai-in, hong tangkosak lai-in ah nasep hun hi a, Sabbath hun hi lo ahih manin, tawlngak hun hi lo ahih manin, sunin zanin nipi ni, pi lo ni tawh 24 hours, 7 days ah Pasian thu i tangko ding hun hi cih pen ka gen nuam hi. A sawt lo in ah ni guk ni hong bei ding a, ni sagih ni tawlngak Sabbath nipi vantungah 24 hours bek, nai 24 bek hi nawn loin, tawntung tawntung dongin ah Sabbath a tang ding, a tawlnga dingte ahih manin ah hih ni guk hun sungah na a sem ding Topa'n nang le kei hong sawlna sun ni a tan laiteng cih a gen hi hang. I Lai Siangtho simna i muh mah bangin ah Jesu le nungzuite a lampai laitak un ah pianpih mittaw khat mu hi. A nungzuite in Jesu muang mahmah ahih manin ah Jesu gen khempeuh man ding cih zong um uh ahih manin thu dong hi. Amau lakah a makaipi pen uh kua? Jesu ahih ciangah Jesu thu dong uh ahi ve. Ei teng lakah a lubawk zaw deuh nei hi hang. I lubawkte pen i dot ding hi. Amau i hong phisian man i phisian ding ahi lo pawlkhat om thei hi. Hih mipa pen, a pianpih mittaw mipa pen ama mawhna hang hi ding hiam? A nu le pa mawhna hang hi ding hiam? Kua mawhna hang hi ding hiam a cih tak ciangin ah Jesu in i Lai Siangtho simna mah bangin ah kua khatpeuh mawhna hang hi lo hi. Israel mite limlim pen dot hat mahmah uh hi. Lungtang khauh mahmahte uh hi. Na khat a pianna le, na khat peuhpeuh a pianna le, thu khat peuhpeuh a pianna le, bang hang hiam a ci phadiak, mi lungsim khel, mi lungsim khauh, suang lungtang, Pasian zong a cihta ngial minamte, Israel minamte hi. Ahi zong Jesu in bang ci hiam cih leh hih pa i mittawtna pen ama mawhna hang zong hi kei, a nu le pa hang mawhna zong kei, kuapeuh i mawhna hang zong hi kei in, Pasian minthanna a kilatna ding ci hi. Topa minthanna khempeuh tang kik ta hen. Halleluiah. I nuntakna khat peuhpeuh, i maituah ding khat peuhpeuh pen kua hang hiam, bang hang hiam? Ama ginat lohna hang hi, a thunget zawh lohna hang hi, a tua hang hi, tua hang hi, mihingte hang, mihingte pen tua hang hi. Zomite bang diakdiak, mi khat si leh a inn mun hoih lo hinteh. Lamkhang a teng hi ven, lamsak a teng hi ven, zi nei hak lua hi ven, zi nei baih lua hi ven. Na khat peuhpeuh mawhna tua hang hi, tua hang hi cih hi phadiak Zomite hi hang. Ahi zong i Lai Siangtho simna tangah Jesu in kua khat peuh i mawhna hang hi kei in ah, Pasian vangliatna ama tung le hih thu a za mi khempeuh tungah a kilatna ding hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Tua le hih cin tom gen suk ni ci lehang, Jesu in ah tua mittawpa pen ama lam pan bangmah kal het lo hi. Jesu in cinate damsak ciang a damsak dan kibang het lo ahi ve. A kibang lo hi cin gen ni ci leng, pawlkhatte dam na ut hiam ci a dot citciat om hi. Pawlkhatte leuleu tak ciang na khat peuh sawl in ah tua tungtawn a dam ding a damsak zong om hi. Tua khit tak ciang pawlkhatte leuleu ama upna kilangsak in a upna kal in ah a damsak pak nuam het loin cih bang zong om hi. Ahi hang hih pa Jesu in bang ci hiam cih leh, buan khat pen kawtsak in ah a mit ah nuhsak in, tua tak ciang Siloam bual a khiatna pen sawl hi in ah, ahi hang bual taktak mah maw. Pawlkhatte in ah Lai Siangtho a hilhcian tak uh ciangah bel hilhcian lua liang uh in, a tui taktak hi ken sawl a cihna hi, a tui pa kei a ci khawng, a Lai Siangtho kisiamsak honkhat a om cin hi leitung ahih ciangah. Ahi hang hih pen a Siloam pen a khiatna sawl hi mah, a nga bual taktak zong hi in ah, tui taktak zong hi in ah, bang hangah ken tuang ci thei ka hiam cih leh, tua tawh a maiphiat hi ci ngiat mate. Sawl ziau a maiphiat cih bang thil a tui taktak om kul ahih ciangah, literally a a maiphiat takpi, a phiat tak ciangah Jesu sawlna tawh maiphiat ahih manin ah, a pianpih mittaw ahih hangin ah, Jesu sawlna tawh a mit a dam theihna dingin aman thu mang ahih manin ah damna hong ngah a, khuavak, khuamuhna hong ngah hi. Topa minthanna tang ta hen. A Siloam in damsak maw, a buan in damsak maw, hi lo hi. Jesu sawlna bangin ah tua mittaw mipa in ah a zuih man a dam hi zaw hi. Topa minthanna tang kik ta hen aw. Khatvei khut bengin Topa pahtawi leng ut mahmah veng aw. Gupkhiatna i ngahnate, i ngahna dingin ah a tui a thupi hi lo in ah, a siapa zong a thupi masa lo in ah, Jesu sawl bang, Jesu gen bang, sawltakte in a na zuih, tua tawh a kibang ahihna hang a gupna kingah hi zaw hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu min tawh khitui phum man gupna kingah hi lo hi. Kamtuam pau man gupna a kingah hi lo hi. Ahi zong Jesu pen keima tangin si hi. Jesu pen ka Pasian hi. Ka mawhna in that kha hi ci-in ah i mawhna pan kisik kikin, Jesu in a gen mah bangin sawltakte in a tangko ahi. Mawhna pan kisik kik a, Jesu honpa gumpa sang bek tham lo in ah, ama mawhna pan kisik a Jesu Khrist min tawh khitui phumte in ah gupna ngah hi zaw hi. Tu-in gupna a ngahsak hi loin thuman thutakin hong suaktasak hi zaw hi ci ka gen nuam hi. Tua leh hih pa a mitkhua hong muh tak ciangin ah thu lianpi buaina amau khua hong piang hi. Bang buaina hong piang? Pianpih mittawpa in khua a muh tak ciang Jesu le a nungzuite an amau i khualzinna maban zom ci ni, amau paina maban zom. Tua mittawpa in khua a muh tak ciang kuate buai? A damsak lo teng hong buai hi. A gei a cik mah hunah zong a hun a huh ngei lo, khutdawh ngen ahih lai zong a pia kha khol lo ding teng hong buai mawk uh ahi ve. Bang buaina hong piang? Aw, hih mittawpa bang hangin dam hiam? Hih mittawpa bang ni-in dam hiam? ci ta. A dot tak cianga nang kuan hong damsak a, a cih tak ciangin ah mi khat in ah buan cilphih in ka mit hong tatsak in ah, Siloam bual ah na mai va phial lecin dam ding, dam ding hi a cih tak ciangin ah, tua bang ka hih leh ka dam hi, khua ka mu kik hi, a cih tak ciangin ah Farisaite in hih bang thu om thei ngei lo hi, ci-in lungkim het lo hi. Khat veivei ei lakah nopsakna a ngah, lawpna a ngah a om tak ciangin ah a lungkim lo khawng kiom thei hi. Lungdamna nam pen lungdam kim ding haksa mahmah. Dahna nam bel i vekin maigum ziau leng lem ziau ve maw. I maigum tawm lo zong min a maigum sangsa in mate, ei a nuam mahmah khawng min a dah den hong sa hin maw, dah lam bel lem khin lele. Nuampi lam bel khat veivei deihtak a a nui pian a, i kibawl tawm pen min a heh khawng sa lai in mate. A heh pian ne cin tuni ka lungdam ni vaw i cih hun bang om thei mate. Dahna kisiam, dahpih dan kisiam, lungdampih dan pen haksa. Farisaite in lungdampih thei mahmah loin, hih pa a dam pen hi thei kei ve aw, ci-in ah tua mit piantuppih mit tawh a veng le paamte in hih pa pen bel a neu tunga hih teng a khutdawh ngen a na om den hi vaw. Hih pa a hi mah hi, haih kei ung, a man mah hi, a cih tak ciang Farisaite in um zo lo. A pianpih mit tawh dam cih bang ei khang, a zang ei khang, piang thei kei. A nu le pa koi om hiam? A nu le pa dong ni. Hih pa pen na tapa takpi mah uh hiam? A pianpih mit tawh mah hiam ci a nu le pa dong. A dot tak cianga a nu le pate lau ahi ve. Thuman a gen ding. Bang hang? Jesu pen Khazih hi, ci-a a gen a umte ahi zongin, Jesu pen Topa hi, Joshua hi, ci tulai thuthang tawm tawh hel pang ni. Joshua hi a ci a om a leh siatna nopna pan kihawlkhia hi. Genvai ah kipawl thei nawn lo. Synagogues pan kihawlkhia ngiat ahih manin ah, tua hangin ah hih Jesu pen Khazih hi a cih ding uh mite in lau ahi ve. Hih Jesu pen a nungta Pasian hi, ahih kei leh a nungta Pasian Tapa hi cih ding pen mite lakah kuaman gen ngam lo. Bang hang? Siatna nopna pan kipawl thei nawn lo. Biakinn siah pia thei lo. Biakinn sungah kipaisak nawn lo ahih manin ah Jesu nungzui ding mite in lau mahmah hi. Midangte zong hi nai lo lai. A innkuanpihte, a sanggamte le Nazareth khua mite bangin a sang ngam lo ahi ve. Bang hang a sang ngam lo? A Jesu a um lo cih bek hi lo. Tua synagogue kipawlna, Jewish community panin a kipawlna pan kihawlkhia ding ahih manin ah Judah uliante a lauhna uh tawh zong a nial uh hi zen ahi ve. Tuni-in ah nang le kei i hamphat dan aw. I ut leh ka lai sai, lawp ding hi hang, kipia ding hi hang, kihanthawn ziahziah, hong simmawh zong om lo mate, hong gensia zong om lo. Thai kipiakpiak nangawn zong maikal lam khawngah kipan mai ning a ci khawm lai mate. Ka gen nop zawk bang, a nu le pate in ah tua Farisaite kiang bang ci, hih pa pen ka tapa taktak uh hi, haih ngei kei ung, a mel a sa man mah hi, ka tapa taktak uh hi. A hiang a damsak vai tawh kisai-in bel amah naupang hi nawn lo hi ciang, amah hoihtakin dong lecin, dong le uh cin hong gen thei lo peuhmah ding hi. Dong un. A Lai Siangtho hoihtak sim lehang, bang hang hiam cih leh synagogue pan a kihawlkhia ding a lauh man uh hanga tua bangah pau hi ci ahi ve. Rom Lai Siangtho a lian 10, a neu 9-na bang ci hiam cih leh, Jesu Khazih pen na kam tawh, na lungsim tawh um in ah, na kam tawh Topa hi na cih leh gupna na ngah ding hi cih kigelh hi. Hih Lai Siangtho mun pawlkhatte a sermon tak uh ciangin ah, tu hunah gupkhiatna ngahna pen baih mahmah hi. Topa pen, Jesu pen ka Topa hi ci ziah i kamah pulak ding, mipi mai pulak ding, i lungsimah um ding, gupna kingah baih mahmah ci. Lai Siangtho sung thu pen tua dan hi lo hi. Jesu i up a leh um takpi ding, i kam tawh Jesu pen Topa hi ci leh ci takpi ding, Jesu pen Messiah hi ci takpi ding, sanggamnu Vung Boih i gen mah bangin ah, i lungsim, i hatna, i pilna, i hihna khempeuh tawh Jesu om ding Topa nang le kei hong deih hi. Tua pen Jesu pen Topa hi cihna tua hi. A telsiam ding Topa na hong sem ta hen. Biakinn sungah Jesu pen Topa hi ci-in i ut ciangah Jesu in Topa hi a ci teng a pualamah thuak lah huai sem zaw thei mate. Viber sung khawng, Facebook khawng a ci tam hi lo e tu lai. Lai Siangtho sungah Jesu in Topa hi a ci taktakte in pen a lungsim a ngaihsutna khempeuh pia hi, ute naute. Tua ding Topa nang le kei hong deih hi. Topa minthanna tangkik ta hen o. Tua ahih manin hih innkuante in ah Jesu pen Topa hi ci ngam lo ahih manin a nu le a pate amah dongin ci ahi ve. Tua le amah dong kik ta, bangci dam na hiam, kong gensa bang hi. Pianpih mittaw ka hi. Buan a cil tawh phih. Siloam bualah na mai phen ci. A cih bangin ka gen ciangin ka dam hi. A cih leh tua pa kua ahi hiam? Amah pen hih bang na lamdang bawl mi khat ahih manin ah mi lamdang khat hi. Khazih hi ding hi. A cih leh heh cih taka heh semsem uh hi Farisaite. Jesu i hihna, Jesu Pasian ahihna, Jesu pen kumpi ahihna, Jesu pen hong pai lai ding, mi siangtho lakna hong pai lai pa ding hi, ci-a i gen a, mite a heh semsem hangin ah i lungsim neu lo in ah, i lungsim patau lo in ah, i upna niam tuan lo in ah, i upna hangsan semsem hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Tua leh Farisaite in ah hih bang ahi mawk leh ci-in ah lamdang sa-in amau sung mahmah nangawn ah zong upna sandan Jesu tawh kisai tampi tak kinialna hong om hi. Pawlkhatte in ah mi siangtho hi kei leh, mi lamdang khat hi kei leh pen bel hih bangin ah na lamdang bawl thei lo ding hi, ci. Ahi hangah pawlkhatte in ah Sabbath ni tang lo a, Sabbath ni nangawn in ah hih banga na sem cih pen bel mawhna lian penpen a neipa hi ci-in ah mawhsak teitei uh hi. Ka gen nop bang om hiam cih leh ute naute, tuni-in ah nang le kei in ah Pasian na i sem thei hi i cihna dingin ah, Pasian nasepna cih pen i hihna bangbang tawh sumpi piakkhiatna, sawma khat mantaka i piakna, tua tak ciangin ah nipi sim kikhop sima biakinn i painate, Pasian min i phatnate, na khempeuh pen Pasian nasepna ah a kihel khat hi. Tua ahih manin thu um mi khempeuh Pasian na kisem thei a, i sep theih hun sungin ah i sep zahzah, i sepna pen a hun manphatna a zang i hihna hang hi. Ahi zong mi khempeuh in ah thu hilh thei lo hi. Mi khempeuh in thu hilh ding zong hi lo hi. Mi khempeuh in ah kamsang za kinei lo in ah, mi khempeuh in kamsan ding zong hi lo hi. I lawp simin ah kamsang dan thu i gen a leh khial ding hi hang. Mi khempeuh kamsang lo hi. Ang kamsang khat in ah, aman a san kam pen Pasian kiang pan ahi a cih ngam a, Lai Siangtho tawh a kituak ahih leh, nang kamsang na sang kei ci-in ah va thanemsak ding zong hi tuan lo hi. Ka gen nop bang, Pasian na pawlpi, Pasian gam, Jesu i gam, Jesu mi siangtho a tam semsem theihna dingin ah Kha Siangtho letsong hong hawmsak hi. Kha Siangtho letsong a nei lo mi siangtho kuamah kiom lo hi. Thu um mi, piangthak mi i hih nak leh Kha Siangtho letsong a tawm pen khat ta kinei hi. Hih tengah na thupi mi khat pen Kha Siangtho a nei het, Kha Siangtho letsong a nei het lo ding na mu a leh mukhial ding hi hang. Ahi zongin mi khat in ah ama i letsong ahi lopi, ama Kha Siangtho letsong ahi lopi, Kha Siangtho letsong le talent kibang lo. Ama Kha Siangtho letsong ahi lopi, ama letsong dan a gen a leh Pasian a kihta lo hi-in ah, Pasian min a daisak hi-in ah, Pasian min a zangkhai ngaihsut khat hi. Tua manin ka nuntakna Pasian ka kihta hiam? Ka thugenna Pasian ka kihta hiam? Pasian na ka sepna Pasian ka kihta hiam cih pen ei le Pasian kikal kitel penpen i hih manin ah, nakpi takin ah hih hun nunungah a ki-ap ding Topa nang le kei hong deih hi. Topa minthanna tang ta hen. Mi in na thugen a up man dingin ah Topa in hong hopih hi ci kei in. Mi in na thugen a pilak man dingin ah Topa kiang pan ka ngah hi zong ci kei in. Ahi hang Pasian kiang pan na ngah hi takpi nak leh hangsan takin lau lo in na gen ding ahi hi. Halleluiah. Bang hang? Sangpen Pasian nasemte i hihna hang hi. Khatvei Pasian nasem i cih tak ciang, hih tengah Sia Kha Sum Sangte bek ngaihsun ding hi hang. Sia Kha Sum Sang ahi zongin ah gospel pai ngunte in ah Pasian min tamveipi tak kidaisak zaw hi. Pasian mai-ah kikhial ngun penpen hi, Pasian thugenten. Bang hang? I thugen pen Pasian deihna tawh a kituak loh hun om thei lua hi. Pasian thu i gen a, pastor i zenzen hang. Kei mahmah zong mi khat tungah thukhenna dan bangin ah, nang in ah tua dan na hih ding hi, tua dan na hih kei leh, thukhenna na thuak ding hi, tua na ci ban tua na ci hi, i cih a, i cihna pen bel a mun tawh a hun tawh a kituak kei leh thugen khial kisuak thei hi. Tua ahih manin ah Pasian thugen pen lawpna tawh gen ding hi ngeingei lo hi. Pasian thugen pen kihtakna le siangtho, lungsim siangtho tak tawh ki-ap khit ciang gen ding hi cih pen ka gen phapha nuam. A telsiam ding Topa'n na hong siam ta hen. Ang i khit vek khempeuh lawpna tawh hih ding khat om a, tua pen Pasian min phat ding pen lawp mahmahna tawh i phat den ding ahi hi. Pasian min kiphatkhial cih bang om ngei lo hi. Nang na phat ding kisam kei, nang na phat ding kul kei, nang a tam deuh phat inla a tawm deuh phat in cih bang om thei lo ahih manin ah, Pasian min phat ding pen a neu pen pan a teek pen dong, sia tawh sia lo tawh, numei tawh pasal tawh kisai lo in ah, Pasian min phat pen bel i vek khempeuh i lawp ding hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian tungah lungdam koh ding, i lungdam den ding, siatna i tuak zong lungdam ding, hoihna i tuak zong lungdam ding, mite ngaihsutna thupha tuak bangah thupha ngah bang i kingaihsutna lungdam ding, mite ngaihsutna thupha a tuak kha lo dan, thupha a ngah lo dan mite om uh hang. Ei a nungta Pasian tawh kizom i hih manin ah Pasian tungah lungdamna pen mi khempeuh a ding ahi hi. A telsiam ding Topa'n na hong siam ta hen. Tua ahih manin nangma tungtawn ah, keima tungtawn ah, i pawlpi tungtawn ah Pasian minthanna a kilang ding, Pasian hoihna mite in a muh ding, i vek khempeuh lawp taka i ki-ap ding ahi hi. Jesu in ah bang ci hiam cih leh, Jesu pen honpa bek hi lo hi. Gumpa bek hi lo hi. Jesu pen nang le kei a ding Jehovah Jireh ci-in ah, a diakdiak sanggam Yahweh te in ah Jehovah cih kammal deih het kei uh in ah, ei bel Yahweh Joshua pawlpi bel hi sam khang in, amau lakah bang thu gengen te hun mah hong pia bang le bel Jehovah cih kammal kizang thei lo hi. Kei bang khatvei sanggam Seven Day ten hunpi khat pia in ah, naupang teng Lai Siangtho let ngah a hong din ngeingai a le, ta hoih sa lua ka hih ciangah ka lai sai. I Sunday school naupangte tha ngah taktak ngei va ci kha lai zang e. A tawp ciangah siapan a ko a bel Sunday school naupang i ken Sabbath school i ci a lai sai. Kammal khelh citak khial ngei sia ci kai ve maw? Jesu pen ei a dingin ah Jehovah Jireh a kisik tawm den Pasian hi. Bang hang hiam cih leh, den a ka gen khempeuh pen picing mite ading ka gen hi in ah, nang i Kha Siangtho letsong pen bang hiam cih pen nambat khatna, na tel nop mahmah le na letsong lo teng tel mahmah lecin, nang i letsongte pen hong suak khia kiau ding hi. I letsong namte pen en nuamsa mahmah. Mi piakkhiatna a letsong a nei mi khat pen bel bangzah takin mi na gensia zong a piakkhiatna hangah a lungdam den, 10 a piakna hangah a lungdam den, 20 a piakna hangah a lungdam den, piakkhiatna hong kigen simah nuamsa den hi. Amah piakkhiatna letsong i neih loh hang piak ding hi veve hi pawlkhatte leuleu ah. Tua teng gen leng i topic tawh kisai veve a hiang gamla lua in cin. Ka gen nop pen bang hiam cih leh, i nuntakna sungah i vek khempeuh na sem thei hang a, i nasep ding pen Pasian minthanna ding, Pasian gamzaina ding, Pasian min a daisak lo ding khempeuh pen i vek ah i sep ding hi. Tuate sung panin ah lungdam tawntung ding, Pasian phat tawntung ding, i pawlpi bup a tua pen i lawp tawntung ding hi. Tua khit a ciah piakkhiatna, tua khit a ciah sepkhiatna cih khempeuh pen bel i lungsim khempeuh i kizawh theihna dingin ah nakpi takin thu ngen a, tua pen a sem tawntung dingin ah Topa'n hong deih pen bang hang hiam cih leh gupkhiatna ni tum nai lo, khuavak lai, gupkhiatna hun om lai ahih man vantung i tun tak ciang piakkhiatna om nawn lo ding, sepkhiatna om nawn lo ding. Tua tak ciangin ah, crusade bawl cih khawng ahi zongin ah biakinn lam cihte khawng a kipan om nawn lo ding ahih manin a hun i neih laitak hih hun manpha pen a zang kim ciat dingin ah Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. I vekin dingto ni. Hun masa khakna, hun masa khakna nei ning. Tua khit tak ciangin ah, album apna, amau bel honna ci-in ah dedication hi zong om ing in ah, a nin zong man ci ning. Album apna late